Dɛn tri ambulans dɛn ɔlso dɛn de kɔmishɔn dɛn fɔ dis health facility insay Falaba District. So una de si dɛn bran nyu ambulans dɛn. Dis go ɛp, ɛn wi ɔl no wetin di essence of ambulance, di essential role we ambulans de ple insay di wɛlbɔdi biznɛs. As una de si, di ambulans dɛn well equipped, bran nyu. Si dɛn. Nɔto dɛn ambulans dɛn we na ɛmti ambulans o. They are well equipped for the people of Falaba. I bin sɛf so, dɔn se dɛn fɔ bi 120 litres. Nɔ, bɔt una gɛt fuel fɔ go Kabaya? Nɔ, fuel nɔ de. Second one also well equipped. So una de si. All for the people of Falaba. Dis de sho se Prɛsidɛnt Bio kia in divɛlɔpmɛnt, i nɔ de luk. Na di kɔntri i kam fɔ divɛlɔp. So ɛni kɔna divɛlɔpmɛnt fɔ rich. If ambulans de Freetown, i de Bo, de Kenema, i de Bombali, de Port Loko, i fɔ de Falaba. Well-equipped ambulances.